Keluarga dari Kiai Amiruddin, saya tidak bisa bhâdhân kaulâ menyebutkan nama satu per satu. Sadhâjâ para masyayikh, para habaib, sadhâjâna Alawiyin, jhughân bhâdhân kaulâ tidak bisa menyebutkan nama satu per satu. Wa fi muqaddimatihim Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Khalil As'ad, Syamsul Arifin, sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, na'dhimaghi. Alhamdulillah, Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaulâ bân panjhennengngan alaksana'aghi. Asholawat kaulâ bân panjhennengngan ngatorraghi sebanyak-banyaknya, setulus-tulusnya dâ' ka Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dâlem rangka kaulâ bân panjhennengngan bhunga bân terro èrajekkèna bhunga. Kaulâ èmot ka dhâbuna Ki Sufyan, molod rèya asokkor ka Allah polana èberri' Kanjeng Nabi. Molod rèya asakalangkong ka Allah polana abâ' èparèngè nè'mat sè aropa Ghustè Kanjeng Nabi. Moghâ-moghâ kalabân kita hadir ka molotan, moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan amolod dhibi', moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan asholawat ka sadhâjâna, mandhâr moghâ sajâna masekken kaulâ bân panjhennengngan bâdâ neng è rombonganna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Amin. Allahumma amin. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin. Para jenengan sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, molotan neng è mangkana tempat di Situbondo. Ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan ngolatè dhibi' bânnya' tambâ'ân-tambâ'ân, perkembangan-perkembangan bân mandhâr terros ètambâ'âna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ enga' neng è tempat ka'dinto dhibi', akadhi taon sè sabbhân, hadirin ta' pas enga' samangkèn bhender. Kaulâ motor sè taon sabbhân bisa maso' ka kantor nèka bisa maso'. Samangkèn ta' bisa maso', Pak. Malah, ghellâ' parkir nèka, mbok mo-temowan bi' ta' napa jhâ' kaulâ, karena mènangka napa hadirin sajân bânnya', nèka artèna napa? Sèttong indikasi bahwa neng è Situbondo orèng-orèng, masyarakat, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èparèngè lebur amolod. Amin, Allahumma. Èparèngè sajân tambâna, atambâ cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng. Nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, salah satu buwâ, salah satu napa nyamana polana kaulâ bân panjhennengngan panèka lebur asholawat. Salah sèttong faèdana orèng asholawat panèka, wa min fawaidihil azimah, panèka èsebbhuttaghi neng sèttong napa nyamana sarana Dalailul Khairat, Matali'ul Masarat. Ampon èkutip panèka bân Kè Sufyan. Wa min fawaidihil azimah, salah sèttong dhâri kaghuna'anna asholawat al-azimah sè agung, intiba'u suratihil karimah fin nafsi. Tercetaknya ghâmbhâr otabâ tercetaknya bahwa siapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fin nafsi, neng è dhâlem abâ'. Maka dengan kaulâ bân panjhennengngan panèka asholawat, kaulâ bân panjhennengngan bisa merasakan bân rasa ghânèka èparèngaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala secara instan bahwa Kanjeng Nabi panèka akhlakka, Kanjeng Nabi panèka salèrana, Kanjeng Nabi panèka cahayana, dâpa' ongghu-ongghu dâpa' ka kaulâ bân panjhennengngan. Mèlana, 40 taon orèng ta' endâ' abhâjâng, ta' endâ' asholat, sè endâ' asholawat nèka pas èbukka' atèna bân Allah, pas endâ' asholat. Moghâ-moghâ terros ètambâ'âna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Bâli' Kanjeng Nabi, Bapak. Napa sè ta' bisa, mon pon Kanjeng Nabi, dhâbuna Kè Sufyan? Kaulâ èmot ka dhâbuna beliau, apa, Cong, sè ta' bisa, mon Kanjeng Nabi sè turun tangan, dhâbuna beliau. Napa pas sè ta' bisa? Sè ta' seddhengnga, sè ta' kabuwâ'â, mon pon Kanjeng Nabi sè nolongana, mon pon Kanjeng Nabi sè turun tangan, mestè Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân nolongè neng ghânèka. Keluarga, urusan keluarga, urusan kaodi'ân, kaodi'ân, neng è kobhurân, èngghi neng è kobhurân, neng è akhèrat sampè' ka akhèrat. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi. Mèlana, èsebbhuttaghi, sè sebbhut kaulâ bân panjhennengngan mèreng bân maos, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kaulâ ta' ngotos, kaulâ ta' makon dâ' ka panjhennengngan Muhammad illa rahmatan lil alamin, kecuali dhâri bellas dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay rahmatan minallah lil alamin, dâ' ka sadhâjâ alam. Alam nèka para rabu bânnè ghun manossa malolo. Alam nèka para rabu bânnè ghun coma makhluk odi' malolo. Alam nèka ponapa? Al-alam dhâbuna neng è kètab Farwa, al-alam ma siwallah. Alam sè bâdâ alam panèka salaènna Allah. Èngghi manossa, èngghi jin, èngghi makhluk odi' salaènna manossa. Molaè dhâri kèbân sè asoko empa', asoko duwâ', sè ta' asoko, sè asoko bânnya'. Molaè dhâri sè odi' tapè napa nyamana, odi' tapè ta' anyabâ, misalnya enga' kajuwân, enga' bu-tombuwân, enga' napa nyamana bâto, aèng, bân samacemma. Panèka sadhâjâ alam. Lah, Kanjeng Nabi rasulun wa ma arsalnaka, Kanjeng Nabi dhâddhi rasul, dâ' ka sadhâjâ alam. Mèlana, mon orèng panèka kaulâ bân panjhennengngan lebur asholawat, maka alam ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ panèka èaterraghi dâ' ka orèng-orèng sè lebur asholawat. Napa polè pon urusan nèka, urusan rajhekkè, urusan nèka, dhu, kènè' panèka mon ka èokor bân anu sholawat. Èngghi ta' kènè' pas ghânèka sabâb utama. Mèlana sholawat panèka èbâlâi carana anèyatta. Ma'lè ta' ghânèka sè dhâddhi utama. Karna mon ghânèka sè dhâddhi utama, di-budina mestè kecewa, di-budina mestè ta' seddheng kèyana, karna pajhât ghânèka ambujanna. Rajâ'ân sholawat. Kaulâ sebut mencontohkan, misalnya, abâ' asholawat kèng ghun polana terro mellèya sepeda motor, otabâ terro mellèya mobil, misalnya. Oh, kènè' ghâllu mon ghun mobil. Belum tentu dâpa' ka akhèrat. Anapa mangkana nèka? Misalnya nèka, mon. Oh, bâ'na asholawat, Lè'? Oh iyâ, asholawat. Apa niyatta, Lè'? Oh, engko' terro tekka' hajhât mellè sepeda motor. Oh, noro' sholawat. Sakalèyan, sakalè, tello kalè misalnya. Ollè bârâmpa kalè misalnya, satengnga taon, pas ka taon. Nèka bisa ambu sholawat. Ambu ta' ambu? Ambu. Tinggal nyari bân kancana. Ma' ambu, tekka la. Tekka la marè, misalnya. Nah, nèka benar, anu. Otabâ sabhâligghâ. Oh, sholawatan. Terro, apa nyamana? Terro sepeda motor, misalnya. Sakalèyan, du kalè, tello kalè, empa' kalè, sampè' satengnga taon. Pagghun ta' katekka. Ambu kèya, bân. Tinggal nyari bân kancana. Arapa bân ambu? Ta' nowan, yâ. Ta' jhudhu. Apa sholawat ta' jhudhu, yâ, kan. Aja mokonyè', nah. Ya, ulama jadi. Jadi, ka'dinto jhughân. Jelas sholawat ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan kodhu nyabut setinggi-tingginya harapan. Bârâmma? Bâdâ akadhi sè èsampayaghi Kè Fakih Ali, akadhi sè èsampayaghi bân Kè Miftahul Arifin Zubairi. Asholawat kaulâ bân panjhennengngan pertama, terro ètambâna iman bân cinta. Wah, nèka mon pon ètambâi para sahabat-sahabat Ghustè Kanjeng Nabi, sè sala sèttongnga ècarèta'aghi bân ca-kanca sèra. Ghellâ' panèka, panèka para sahabat, panèka ken-sekken kabbhi ngèrèng Ghustè Kanjeng Nabi. Ngabi' para sahabat panèka Kanjeng Nabi. Bânnè pon coma napa nyamana hanya tenaga, pèkkèran, fisik, sampè' ka harta benda, sampè' ka nyabâ èkorbhânnaghi bân para sahabat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah nulis asengghâ para sahabat nèka. Salah satunya adalah sahabat Mu'adz bin Jabal, ca'èpon. Jhâ' sakènga mon èterjemahaghi ca' Madhurâ, dhâbuna beliau, "Jhâ' sakènga engko' bân Pangèran èrajekkè'è nyabâ lebbi dâri sèttong, maka sadhâjâna bân engko' èatorraghina ka Kanjeng Nabi. Sadhâjâna tang nyabâ èatorraghina kaangghuy abhilâ Islam, abhilâ cita-citana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nèka, aduh, kaulâ molja'aghi. Molaè dâri neng è Mekka, para sahabat dihina, dicaci, disiksa karena ghi' tadâ' parènta bân Allah, dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy mabâdâ perlawanan, karena pajhât mon istilana Kè Sufyan, Kanjeng Nabi bân para sahabat neng è Mekka nèka ghi' ta' andi' daerah tanggung jawab. Tapè saamponna hijrah ka Madinah, Kanjeng Nabi ampon andi' naghârâ, andi' daerah yang harus dipertanggungjawabkan. Yakni napa? Yakni Madinah, daerah pertanggungjawaban. Mèlana, kemudian para sahabat bân Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi bân para sahabat ka Madinah panèka mempertahankan. Bâdâna perang Badar, bâdâna perang Uhud, ka'dinto bânnè Kanjeng Nabi bân para sahabat aperang ingin menguasai sesuatu, bhunten. Kanjeng Nabi aperang, bâdâ perang Badar, bâdâ perang Uhud, bâdâ perang Bani Qainuqa, perang Bani Mustaliq, perang Bani Nadir, bân sadhâjâna. Panèka dâlem rangka ajâgâ Madinah dâri kakacowan dâri lowar. Karena nèka mon napa nyamana disimpulkan ini, Madinah ka'dinto Kanjeng Nabi ta' terro kacowa. Karena neng è Madinah panèka bâdâ penduduk sè lemah. Bâdâ orèng binè', bâdâ anak-anak kecil, bâdâ orang-orang tua. Panèka yang mau dirongrong bân orèng kafir Mekka bekerja sama bân tentara Rom, tentara Romawi, tentara Persia, bân orèng Yahudi ingin merusak Madinah panèka, bahkan ingin membunuh Kanjeng Nabi. Begitu diketahui dari informasi sè mau menyerang Madinah, Kanjeng Nabi nèka pas makompol para pendekar-pendekar, para algojo-algojo, ahli perang, ahli taktik, ahli pedang, èajhâk kalowar, atemmo neng è lowar. Di sanalah terjadi peperangan. Lah nèka mèlana jhâ' sala'aghi lamon model-model perjuangan Kanjeng Nabi panèka kemudian aghiri dâ' ka para masyayikh, panèka sewajarnya ampon terjadi. Bâ, para kèyaè panèka apolitik jhughân bukan untuk merebut kekuasaan, tapè untuk mempertahankan nèser ka kaulâ bân panjhennengngan, bhâsana. Bâ'na nèka napa? Kaulâ bân panjhennengngan ma'lè tidak dirongrong bân orèng-orèng luar sè mau menguasai, akhèrra kaulâ bân panjhennengngan bân para kèyaè panèka èajhâk dâ' ka arah ka sèttong perjuangan, sèttong suara, sèttong panèka kebersamaan. Sanèka sè jhughân èlampa'aghi bân Kanjeng Nabi bân para sahabat. Mèlana sè èkadhâbu Allah Subhanahu Kanjeng. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ lakè' binè' muslimin muslimat panèka èghiliyâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Para ajunan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, mèlana jhughân neng è molotan-molotan, è pangajiyân-pangajiyân, kaulâ bân panjhennengngan ngajhi terros panèka dâ' ka sejarana Kanjeng Nabi bân para sahabat. Mentokkan neng ghânèka. Setidak-tidaknya kaulâ bân panjhennengngan sebbhut acarèta, carètana orèng-orèng sè asambhung dâ' ka para sahabat bân Kanjeng Nabi. Neng è pangajiyân sebbhut ècarèta'aghi carètana Kè Zaini Mun'im Tanjung, carètana Kè Hasan Genggong, carètana Syaikhona Khalil Bangkalan, Syaikhona Khalil bin Abdul Latif, carètana Kè Syamsul Sokaraja, carètana Kè Abdus Somad, carètana Kèyaè, napa, Kèyaè Mannan, carètana para auliya, para guru-guru kaulâ bân panjhennengngan. Ma'lè napa? Ma'lè bân kaulâ, kaulâ bân panjhennengngan bâdâ neng è amakmum atabâ beliau imamah, kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng è budiyânna, moghâ-moghâ terros èpasegghâna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Nèka iman bân cinta. Kaulâ bân panjhennengngan para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mèlana sepatutnya bân seyogyanya bân jhughân ta' lepas-lepas kaulâ bân panjhennengngan panèka nyo'on dâ' ka Allah è dâlem sholawatan, molotan-molotan kaulâ bân panjhennengngan panèka nyo'on mandhâr moghâ terros sajâna ngartè dâ' ka kèng ècarèta'aghi carètana Kanjeng Nabi. Sajâna ngartè dâ' ka rahasiana, dâ' ka èssèna kèng ècarèta'aghi carèta-carètana Ghustè Kanjeng Nabi, bahwa neng è dâlem sèrona panèka bâdâ panotan sè mapan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Amin. Allahumma. Bâdâna napa panèka? Kaulâ bân panjhennengngan begitu mèrengngaghi carètana para auliya, mèrengngaghi carètana para sholihin, mèrengngaghi carètana para anbiya, mèrengngaghi carètana para sahabat. Bâdâna napa? Èngghi ka'dinto keimanan. Mèlana, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Terrosanna ayat, "Liman kana yarjullah." Bâdâna panèka, "Man kana yarjullah." Sè bisa mengakui bahwa neng è dâlem dhiri Rasulullah panèka bâdâ uswatun hasanah, panèka orèng sè ngarep dâri Allah, ngarep pangaporana Allah, ngarep ridhâna Allah, ngarep ampunanna Allah, ngarep sowarghâna Allah, ngarep rajhekkèna Allah, ngarep sadhâjâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' ngarep dâri laènna. Mèlana, kaulâ bân panjhennengngan panèka mon ghi' bâdâ'â neng è dâlem abâ' nèka condong dâ' ka sè bânnè Pangèran, maka ka'dinto pas abâ' nèka ampon bânnèyan dâri lalampa-lalampana ru-ghuru, langkong-langkong lalampa-lalampana Kanjeng Nabi. Mandhâr èjhâuwâghi bân pas Amin. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Terrosanna wal yaumal akhir. Ngarep dhâggi' neng è dina kemudian, neng è dina kiamat, neng è arè kiamat, waktu ngarep dâ' ka dina akhir panèka. Ngarep napa? Ngarep ontong neng è ka'issa. Ngarep, kenapa nyamana, ghânjhârânna amal neng è ka'issa. Ngarep nè'matta Allah neng è ka'issa, bânnè sèksana. Sè terakhir, "Wa dzakarallaha katsira." Bân orèng-orèng sè selalu enga' dâ' ka Allah. Dzikir nèka, Bapak Ibu, kaulâ èmot polè Kè Sufyan, dhâbuna Kè Sufyan. Dzikir rèya bânnè mo'-kèmo'an, bânnè tek-kètekkan. Sè èkoca' dzikir rèya enga' ka Allah. Tekka' acètak ta' teko-tekkan, tekka' alèsan ta' bi'-kembi'ân. Mèsalla bâdâ neng è tengnga sabâ, mon abhâreng Pangèran, neng è dâlem aromasa èolatè Pangèran, bâdâ neng è pasar aromasa asareng Pangèran. Kèya berarti orèng adzikir. Tekka' kalihatan arè, tekka' kalihatan ajâgâ toko mèsalla, tekka' dâri lowar kalihatan nyongghuy rebbhâ, tekka' neng è lowar kalihatan manja', neng è lowar kalihatan ngocèk palappa mèsalla, neng è lowar kalihatan atana' nasè', tapè mon aromasa neng è dâlem abhâreng Pangèran, èolatè Pangèran, enga' dâ' ka Allah, ghânèka nyamana orèng adzikir, tekka' sambi atana', tekka' sambi bahkan mèsalla paroko'an. Ghâllu, nah. Kèng kaulâ paroko' polana. Kaulâ la paroko'. Ayo, nah, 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 tapi kok roko'an sambi pun sabulân kan enga' ka Pangèran. Arè, iyâ, ka roko' arè, iyâ, ma' cè' nikmat, cari tuh nanti nikmat Pangèran. Sih. Alhamdulillah, kopi misalnya. Alhamdulillah. Atau sè binè'an misalnya, sambi ngocèk palappa, bân macem lah, bân macem lah. Pas enga' dâ' ka nikmat Allah, kan orèng adzikir, ya. Lah, mèlana sholawat panèka niatan sè partama panèka iman bân cinta. Bân saterrossa panèka adalah rangkaianna niatan sè kalèma, sadhâjâ moghâ-moghâ èparèngaghina bân èpaghâmpangnga bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kaulâ nyo'ona cokopaghi, karna ghi' bhuru èsebbhuttaghi bu-dhâbu sè kedua, ya. Artèna ghi' bâdâ polè, ya. Napa langsung Kè Halim? Tapè sè nyata lengkap, ya, Pak. Bâdâ Kè Tamim, bâdâ Kè Zaki. Tergantung sè manggil, pon, nyaman modhut. Makanya, untuk bâdâ Kè Fakih Ali nèka, nah, nèka nyaman namun molotan nyoro-nyoro. Kiai na sampèr. Ka pembawa acara, pon, nyaman nabu. Sè rabu sè panggil, ingat, ya, kan? Nah, dhâri kaulâ nyo'ona cokopaghi, napa sè bisa èmatorraghi, mator bânnya' manfaat, mator bânnya' hikmahna, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.